Суйлав комиссийӗн ӗҫне-хӗлне нумайӑшӗ сасӑлав тапхӑрӗнче кӑна курать. Чӑннипе вара вӗсем ҫулталӑкӗпех татти-сипписӗр ӗҫлеҫҫӗ. Тӗп суйлав комиссийӗн те, вырӑнтисен те тӗп тӗллевӗ – кирек епле суйлава та тӗрӗс те саккунпа килӗшӳллӗн ирттересси. Халӗ шӑпах комиссисен ҫӗнӗ йышне палӑртас тапхӑр пырать. Вӗсене ҫитес пилӗкҫуллӑха ҫирӗплетеҫҫӗ. Ку ӗҫ еплерех пынине Чӑваш Республикин тӗп суйлав комиссийӗн пуҫлӑхӗн ҫумӗ Игорь Михайлов каласа кӑтартрӗ. Паян тӗп суйлав комиссире пысӑк ӗҫ пырать. Раштав уйӑхӗн уйӑхӗнче 28 территорири суйлав комиссийӗн срок полномочийӗсем пӗтрӗҫ. Ҫавӑнпа та тӗп суйлав комиссийӗ ҫӗнӗрен ҫав комиссине формировать тӑвать. Паянхи куна пурӗ 372 кандидатура тӑратнӑ. Ҫак 372 кандидатуран пирӗн 272 ҫынна суйлас пулать. Кашни комиссире йышӗ тӗрлӗрен, тӑхӑр ҫынран пуҫласа 13 ҫын таранччен. Эпир вуннӑмӗш раштавра хамӑр ларура ҫак кандидатурӑсене пӑхса тухатпӑр. Кашни кандидатурӑне тишкерсе тарӑн пӑхатпӑр, ӗҫ вырӑнне пӑхатпӑр, вӗренӳ шайне пӑхатпӑр, ӗҫ суйлав комиссийӗнче опычӗ пур-и е ҫук-и, ҫав япаласене пурне те пӑхатпӑр. Паянхи куна пурӗ 16 парти кандидатурине тӑратнӑ.